ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo ita alawas, anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dandani manan ti panag-examine mi, nanang. Panagbabayad manan. Sa painggatang kun iti bagas, diyan ni tatang mo akwarta. Kasano nga rodan ngay, nanang? Sana ka di ama ka-examine? Inapadasan ti mangibaga no ada kwarta ni nanang. Utangag pa'y laang. Uwan man nga rod, nanang. Sayang mo't no sa anak ka maka-examine. Mapanag iti balay da inton madamdama. Sapay ko mga rod, tada mautang mo, nanang. Imbagta na danon kayo, nanang. Apay ka day, anak. Adda ko mapapanakit Agkasapulan ni Esther iti pagbayad na iti pagadalan. Inggatang kumatan iti bagas mi. Umutang ako maiti kwartayo. Di mo ka di pinadas ti nagibagakan ni manang mau. Kawawat na timpaw iti lakay na iti abroad. Nangibagaak iti utangak. Ngam di namot kaya ti agpautang, nanang. Nagimot-mat ngamen ni manang mau. May siya lang harudan ti anak na, pagad-adalan na. Padasak man ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, nanang. Ala. Laumpay da ito'y gatang ko kuma, iti buryas. Agyaman ak, nanang. Agbayadak. Apaman ang maala nila kay ko titangdan na anagarado. Apay adi ka pa'y lamapan iji pagadalan. Aldawan. Di nakpaymatlay ni kaniti kwarta, mami. Saan ka di nga daintad ko iti kalman? Di mo ko nang awanan dayjay. May samot tintad mo, mami. May sa ngam sangaribo dayjay. Tawan barya. Kwartam ko ba dayjay iti manong aldaw? Awanan na, mami. Naibusan. Adda nang igatangak. Anya ko ma, tinangigatangam. Nagiinom kami kadag iti babarkadak, mami. Uy, kunam amapan ka iti pagadalan, iso nga inikan ka iti kwarta. Itimot gayam inuman, tinapanan nyo kadag iti babarkadam. Imbagman, tanasabat ka dito'y dalan, mare. Nagapuak man iti balay da nanang, mare. Madlaw ko ang nagagat ti anak mo nga agadal. Mare. Ngam kanayon nak nga agparikot iti pagbayad na iti pagadalan. Mas daawak man iti kabsat mo. Di na kayon sapay mapurwakan. Hanya nga ron ngay, kwarta naman. Idi awan pa'y asawa yo, kas kailan na ubon a kwentas. Itataadan asawa yo, kas lamot ten napugsat a kwentas. Ni manang ko, imadayo, gaputa di na kayat amairanod kami iti kwartana. Pinagbalin na abangan ti kwarta iti nagbaetan nyo no kasta. Kasla-kasta na, mare. Maaramid na ti kayat na, takwarta na kat nga rod. Aldawain, baraok. Apaya di mo pa'y laalsaan day tanuang mau. Ilapas ko pa'y lato'y kontrata ka, tatang. Kinontratam gayam day taar-araduam. Uwan, tatang. Kasapulan ti agagawa. Tadandani manan agbayad di anak ko di pagadalan. Ay magtulan no makaturpos, baraok. Makaginawa kayon tao. Sapay ko ma, tatang. Awan papanan na, barok. Makalungaw kayon to itirigrigat yaw. No makaturpos ti anak yaw. Day tati tartarigagayan mi ken ni Ella, tatang. Nakapurma ka mat amasabat ko, Sara. Papanam ka di. Inakman pakulayan to'y buok ko. Apay apakulayam nga kat awan pa'y mat-uban na. Ay kayat kumot apadasan ati blande a buok. Ay na, Sara. Panagkunak kat saan abagay ti blandikan ka, tasaan ka mat anapu daw. Di ka man manginsulto. Apay kumaasaan abagay ngay. Panagkunak ngamin, nuna po daw ka. Iso maibagay ti buok a blandi. No nangisit,
makulot, ti bagay na, saan kat ablande. Ay, awan day tabagay-bagay. Adalakot kwarta pagpakulay. Amangan no agpatato ka pa ay. Apay, di mo makita ti tato iti butoy ko? Kitaam. Oh, dayta oh. Ni, unag paiso. Adamat tato asinan sabong ditabutoy mo. Anya ti imbayam diti balay, Ella. Agpautang ka man mo't, manang. Agkasapulan ngamin di ka anakam iti kwarta. Mas daawak mo't ngamin kada kayo. Permi lang arod arigat yun, ipapilit yung paila apagadalan. Barang makalungaw mo't lada tao, inton makaturpos di anak ko. Ay, parparigatan nyo lang ti bagbagiyo. Pagsardangam kit din, tapno makatulong iti rigat yo. Mapansumurak akatulong. Kasano nga rod ang makaturpos no agtrabaho mo't, manang. Amang ano inton makaturpos, kat makiasawan tumot lang. Di jay to mga asawa ken kwa na ti mairanod. Saan mat siguro, manang? Ngamno kasta ti mapasamak, anya nga rod ngay. Makaturpos lakit ti anak ko ah. Ay, ambisyosa kayo mat ngamin. Si kakadidaytan, Sara? Oh, apay, di kan makabigbig tatang. Pimintasak ka di unay. Ay, di ka na bigbeg. Awan matipuli tayo nga ulantes ti buok na. Kasanwa napasamak dayta. Pinakulayak, tatang. Ay, nasaysayat no nangisit ti buok mo. Ingkakat pinaalas. Ignorante ka talaga, tatang. Apay kumamot nga imalas ako nayo. Anya angay. Kasla ka magmagna namun muni ka. Ay, ibagayo kat di kin ni Ella, apagsardengan nandiya anak na, tapno awan ti pagrigrigatan na. Apay kumaapagsardengan na. Tapno awan ti pagrigrigatan nan tatang. Imay umututang kanyak. Anya ko mati pagbayad na. Ay, nasaysaya at langan, apagsardengan nan nga agadal di anak na. Baliktad ti amom, Sara. No day ta tigagaram ngay may ditaoy. Agawid ka lang ngay. Naggapukan samat di tabalay, Sara. Apay ngay nga agawid ka dagos. Ay, ada imbagak ka ni tatang, ngamjak kaya ti sungbat na. Pat ganyo ngamin kat jay apo ko yo kan ni Ella, ngam ti anak ko. Pag ko naamait, awan ti idumduma may. Apay, anasaom, asaan may apatpatgan ti anak mo. No adda umay da ibaga kada kayo, saan nyo idapaayan. Ngam do siya ka ti adda masapol na. Sigurado nga ibagayo nga awan. Kita emot ti kasasaad yu iti biyag. Imbagkan ka taad-adaw ti mabalin mo pagkwartaan, ngam jay adem. Adakit di idadado mayo iso ti ammo. Ay, saan, anak? Kasyan milaeng jay adem. Among ba ti kasasad na itibiyag kunak mana? Ay, adula amin dayta. Ibagayo kit din o agburas kayo iti mangga, taumayak. Alaot mo't tibingay ko. Anya ka di ti imayan di Sara. Nasabat ko mo't titadalan at dumayang modom. May na imbaga, ngay bagata ka no kineela. Apagsardengan na ni Esther iti panagadal na. Taisuo pa pagrigatan na. Ay, di damat dumaw dawat kan kwa na iti pagbayad ni Esther. Day tangarod kahit. Iso nga imbaga nga gawid lang ngayon. Awan mutlat ka es-eskan ti bagana. Apay nga men, pinagawid mo. Umanay manin na pagsaksakitan, tinakam na. Nasaya at man, wano saan ti aramidem kinkwana. At dalat na may bagana. Iso nga road, asaan mo kumaapi nagawid? Ay, gumura man anday jay. Ay sakit di nga ama, ti rumukma kinkwana. Sana na yung kalintigan ti aramidem na. Sa bagay, imbes at tulungan na ti kabsat na. Isukit din ti mangupay nga agadal ti kanakan na. Ay, baliktad ti ammo na.
Sarah, umay kan, tagburas tayo iti mangga. Nasayaat mo't no agburas tayo, nanang, tamakapang panganak iti mangga. Nakita ni tatang yaw ang mabalinan nga ipaluom. Amang ano kayat ni Ella nga ilako kanyak tibingay na. Niso ti damagam, no kayat na nga ilakaw. Amog akanayon da nga kasapulan iti kwarta, tau sara ni Esther. Bareng no nalakat ti panangilako na. Ay, di kalakot ka siya ng jay adem. Talaklaka umpay agatangan tibingay na. Pagadalan ka di tinagapwam? Wano? Di kalman na nagkapwa ki Jay, mami. Saan nga idikalman ti salsalud-sudak? Diyak matan na mo, mami. Nabarte ka sa ngamin. Ha? Agdadata lang arudan an abartag ka. Kaano ka ngay nga agturpos, no di mo mo't ipasnek ti agadal? Nagturpusak tuwain ton madanon ti chimpo, mami. Kaano day ta tiyempo? Intun lakay kanton? Nadanto pa'y may padpadama ka senior citizen na nagturpos. Sa kanto la agturpos, intun senior citizen ka? Ada ka di pa'y mangawat kan ka iti trabaho no senior kanton? Ano pa'y ngayon no iso ti mapasama? Ay, diyak amukan ka! Makapasurun ka talaga! Ni, si kamot day ta, Sara. Nakapalengke ka kade. Agawid ako man, gusto mo't amasabat ka. Apay, agawid ka mo't tan? Wen kumaa, ngam addaman damaga. Nagsardeng ka di ti anak mo, magad-aday. Ay, saan ah? Kakaisuda nga da pagadan na. Pagadalak, iti anyaman a kurso akayat na. Kasta ka di, nakitak mo't ngamin itay nga adda kakibkibin na ababae. Anya? Babae, kunam? Wen, saan mo't nga rod nga ije pagadalan tinagturungan da? No di kat naglugan da iti tricycle. Kwa, amang ano adalaang napandaginata nga aramatan da iti pagadalan. Kasta nga ta, kasla saan mo't iti panagkita? Naalam ka din, titangdan mo anak ikontrata, lakay. Un bakit? Hanggang umanay nga taapagbayad ni Esther titangdan ko. Adapay mo titangdan ko anak ipuros iti mais. Dayjayan ti inayon ta, tapno makabayad ti anak ta. Imbaglakit din tamaanusan na ti agadal. Nga uray basit ti balon na akwarta. Lakay, man nakaawat ti anak ta. Amo na ngamin nga ikagkagumaan ta nga isakad. Nasaririt matkit din ni Esther. Makaturpos, nulakat anusan na ti agadal. Anya dyan nadamag ko, nga adda ka numanan kakibkibin mo a babae. Nulakat at damay tapakibin. Apay kumapaayak, mami. Saan ka kadi nga interesado nga agadal, June? Agbiag matitao nga urewan adal na, mami. No nagagat kan adda mo na at trabaho, agbyag, angamsi ka, adda ka di amom at trabaho. At danto, mami. Kat numangan kan agbalog laang ti amom. Abay kiti nasaan. No adalakat makan, kan pagbalog, enjoy life. Kasanun to nga tatibiyag mo, no awan kamin kan ni Dadim. Hello, sino da ito'y? Katrabahuan na ka ti asawak? Anya, na-stroke ti asawak ko nam? Kat ayan na nga ruditan. Ospital? Pakikit-kita man nga rod. Pangaasim. Sige, bye. Sino timawag, mami? Katrabaho kan gayam kanu ni Dadim. Apay nga ngagsangit kayo? Impan na kanu ni Dadim medyo ospital. Na-stroke kanu ko na ti doktor. Ha? Kasano ti kasasaad ni Daddy? Di na kanu maigaraw ti kanawan nga imakansa ka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Diyaka mo. Urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da.
Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, narigat ti adda panagbiag da Ela asa nga pamilya. Idinto ta adda mabalinda Sara, tada iji abroad ti asawa na. Nasaat nga agadal ni Esther, nga anak da Ela. Idinto ta sadutmat ni June, nga anak ni Sara. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Na-stroke ka no ni Dadim. Di na maigaraw ti makanawan nga ima kan saka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Tsaka mo, urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. No sana na makatrabaho. Kawatan na saan mo nga agsweldo. Anya pa'y ngay no di kasta. Kasano tayo itan? Di awan ton kwartang itad mo kanyak, Mami. Pangalaak nga rod, katawan mo tan ti agpawit ka data. Na-stroke ka no mati manugang ta, ijay abroad. Di kasanon taon ti biag dagiti agi na asadot. Day ta ita, ti parikot. Idi nga da kwartada. Di daam mo tinagimpan. Itata saan na makatrabaho ti manugang ta, ay, parikot. Ay, pagrigatan na ti agsakit iti abroad. Kasino nga iti bang asikasukan kwa na ijay? Amang ano pagawiden da dito yun, ti manugang ta. Kapilitan na pagawiden da ano di mo't makatrabaho. Ay, kaasima ti manugang ta. Saan lang at ti manugang ta ti kasay? Agrama na hindi agina. Kwarta man, Mami. Pangalaak nga iti kwarta. Idi agad-adal ka. Nakagasgastador ka. Manipod awan ng kwarta. Imi kayo dagiti barkada kanyak. Idi ado ti kwartam. Puro lang ay tinangibusbusam. Kaano ka di asumangpet ni Daddy? Kunamot ti gayam na akadwa na pa ikano iti pagigyanan na abalay. Agawid to kano inton kabailan nan. Sana ko na makapan iti pagadalan. Tawan mat kwartak. At dapay saan ko nabayadan ni Jay. Saan ka di nga inted ko nga minti pagbayad mo? Kunak nga ag full payment kan. Nagastos ko nga rod ti pagmatrikulak ko, Ma. Papanamon, kasla nagdakalaunay ti parikot mo. Anya parikot ako nam. Adala pang panunutak. Kasta ka di. Jakmat nga min makitkita alumablabas ti anak mo amapan iti pagadalan. Apay, banbantayam di anak ko. Saan ko abanbantayan? Nadamag ko laeng. Apay nga rod adamagam. Sigod nga min akanayon da nga agistanbay iti kantina iti asidag ti pagadalan. Ngamita, awan mo ton. Kwa, inyalis kon iti sabali a pagadalan. Kastagayam. Isumit lagayam ajak makitkitan. Da kayo matgayam ti masabat ko, anti. Papanan nyo ka di. Napanan ka di dananang kentatang mo. Napanda nakigapas ijay talon da lolo, anti. Adda ka di inyawid da nga irik. Wan, anti. Jay bingay da nakigapas. Jak namin masango ti makigapas. Tada eksamen mi. Di ka kadipay nagsardeng nga agadal? Ay, sayang kami nagsardengak, anti. Kakaiso na adandani ako nagturpos. Anya? Dandani kan agturpos? Wan, anti. Basit lang nga ano san.
Nay, apa yan, mami? Pinapablag yung matkantirwangan. Dandanimat gaya man agturpos ni Esther akasinsin mo. Awan tumat lang aramatan na akwarta pag-review na. Sayang lang tirigrigat na nagadal. Ngam makaawat to iti diploma na. Ngam sikangay. Adumat dagiti naggraduar nga awan trabaho na. Tawan bakante pagtrabahoan da. No kumamot tainggaid mo tinagadal. Agturpos ka kumamot itan. Kat, apa yung garot nga aburido kayo ngay? Gapot awan na pulos na urnong ko. Tanakagasgastador kamot ngamin. Ita, awan pa'y igatang tan iti kanunta. Kunak man no yung kay nang ibagay iti bagas kadalwolo. Iso ko ba ti papanak? Ngam, nagbabawi ak idinasabat ko ni Esther. Imbaga na adandani kanun agturpos. Ay, nasurunak. Iso ang nagsubli akong diti balay. Umapalak ngamin kankwana. Nay, nakaumay ka, mait, Sara. Umayak ko madumawat iti irikyo, tatang. Ayabam di anak mau, tayong kayo aggapas, tapno da irikyaw. Anya, agapasak. Apaya mas daaw ka? Di mo ko na dumawat kalata na di ka agtrabaho. Nabayagan asinardengak ti agapas, tatang. Tanagbalin kat nga rod na saliwanwan ti biyag ko. Yung nagbalin ka mitay na natangay. Agsipod, tadamot may panakal ko. Saan mo't na saya timbungan na? Tanagbalin ka mitay na natangay. Ita lang nga makita ka man na insan. Wan nga rod. Si Kangay, damag kumot adi ka kanumutan mapmapanidya pagadalan. Si maduta ko nga gadal. Nang runa ita, tagsakitan ni daddy. Kaano ka di nga agawid, insan? Diya ka mo, agawid nga wan kwarta na. Iti kabayag na anagyan iti abroad, sigurado nga ado tinaurnong yun. Awan ka no, kuna ni mami. Anya? Duha kayo laang mat. Kasano nga awanan? Nalakalang mat ang magastos ti kwarta. Sa may isa, inaramat ko iti pagadalan. Ngam sinayang mo, takanayon ka kanumat nga aglangan. Nalaing ka pa'y kano ang makibarkada. Nagsardang matgaya man ni Jun nga agadal. Ay, pagsidaawak. Takunada nga awan kwartada. Kat nawadwad ti maaw-awat da akwarta, idisan pa'y nagsakit ti asawa na. Ure ka sa nukado ti kwarta. Nukas kalagi suyat iti danom. Mabita maibos. Pudno takunam. Di da mo tinagurnong. Tati amoda kat agnanayon asumang sangpet ti kwartada. Di da mo nga impatag, tinagbannugan ti adday di abroad. Ay, kasanuda nga taitan. Taawanan kwarta maaw-awat da. Maikat mat siguro ti kinatangig na. Kan kapilitan nga agtrabaho, tapno saan da nga agbisin. Agpaiso ka de nga inyalis ni Sara ti anak na iti sabali a pagadalan. Kasano ayalis na, awan mo't kwartada. Kat, ti asawa na nga adda ijay abroad. Danda ni agawid, tana-stroke ka no ijay. Imbaga, tada di gayim na akad-kadwa na ijay. Isumit lagayam adya kun ida makitkita nga agina akanayon arumwar. Awan nga rod kwartadan. Anya, nangipananda nga'y iti binulan nga ipaw-paw itna. Kada tayo, nga amuda, ti aginot, mas daw tayo no nangikanda. Ngam no isuda, agastador, ay bibiiton da nga ibusan. Ay na, no siyak ti adda asawa na ide abroad. Ado, tinaurnong ko iti kasjay akabayag. Dahito ka dilang ti sidanta, mami. Saluyot kan kalunay. Parikot ko nga rod inton sumangpat ni Dadim. Naggastador kamot ngamin unay di pagadalan. Uray si kamot, mami. Pumanasyar ka. Nagado ti kabarbaro abadom. Sigurado lakit di adamagan ni Dadim no nang ipananta dagiti kwarta nga impaw-paw itna. Imbes ama imbagan no sumangpet. Ang mga nuad-adda ma-stress. Kat kumaro pa iti sakit na. Kasla jak kabalan ti imbaga ni tata nga aggapas takano. Tapno addabi nga ita nga irik. Anya? Ang mga nuti pa imak ti magapas ko. Ngam awan mo ti trabaho ang mabalinta aserkan. Awan adal ta.
Kapilitan ang mapantay di balay dalulom. Umay kayo ka di matagapas. Kada dua apayab-yab di tanay. Nakasabit iti sulay. Umay ka di mataggapas ni Esther, Lolo? Kasano nga umay agapas? Kat madamati eksamen da. Sana mabalin nga aglangan. Kasta ka di, Lolo? Imay ka di mat nagapgapas idi? Uwan baraw. Di mo makit-kita. Taman mano kayo mat nga umay dito'y away. Nagbalay kayo nga may nitikating nga antipurok. E dinto ta dito'y kamila nga sidag ti talon. Nagrigat mo't gayam tibiyag dito'y talon, Lolo. Iso ngayon kagumaam kuma at tinagadal. Dapat agdiadal. Narigat ka makabirok iti trabaho. No awan adal mo. Kunak na may ta dito'y balay da, Lolo. Tao may ta makipangan. Saan mat tagtrabaho tamot gaya, Mami? Jack ba't kayat daytoy? Ngam saan ka ding awan igatang tay ti kananta? Anyamot tinti kastoy. Mabainak mo't ama pan iti balay dagiti barkadak. Idado ti kwartak. Nagado ti barkadak. Wan takaawatan kwartam laeng ti kinayapdakan ka. Pagkunamot, Mami. Ay, anak ko, idi ado ti kwartam, nabanglo ka kadakwada. Idi awan kwartamon, nabangsit kan, takumaya kay dankan ka. Anyamot tinti iti barkadak. Iso nga inaramat mo kumati kwarta a pinagadal. Saan kat a pinagbarkada? Awan ka di pulos indulin ba? Iti impaw-paw iti ti asawam. Inaramat ni Jun ije pagadalan, nanang. Kasano nga inaramat na iti pagadalan? Kat di mat ka no nagadadal. Si Kamal, inaramat mo naglanglang ay kan nagpapintas. Ay, anya nga tati aramidak, nanang. Sumangpot ti asawa nga awan pulos urnong ko. Uray ko ma, no inistrikto am ti anak mo. Tapno ingad na tinagadal. Kasano pa'y ngay ama isublik dagiti nagasgastos mi a kwarta. Ay, ti kwarta, kasla danom. Nunalpas mon nga insuyat iti daga, saanan ama akop. Jakmot nga mininamnama ama putod ti binulan nga uawatak, nanang. Ida, saan nga ipalubos ni tatangiw at dumawat kalata iti irik? Aggapas kayo nga agina. Uray saan ko kumakayat ti aggapas. Kapilitan nanang. Ay, nagsakit ti bagbagi. Naikawa aksamot na nagmalmalam ang naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami! Adda ka din na luto? Nasakit ti bagbagi. Nagsani ti rupak. Gapo siguro iti nagmalmalam ang nagkainaran ta. Uray sakmat. Nagsakit mo ti bagbagik. Agurigurak samat ten. Sapay, awan gayam mailuto. Kastoy kadilatan, Mami. Nabannog ta nagtrabaho ni Kalman. Ngamawan mo't mailuto. Masapul ngamin ang maibilag pa'y ti ginapas ta. Kalpasan na, ipakiskis, sakbay ang mailuto. Kastoy gayam ti biyag ti Manalon. Permi lang arudan na bannog. Adupay ti proseso. Sakbay akanan tinagbannugan. Isugarod nga ikagumaan dati agadal. Takayat da aliklikan ti kastoy arigat. Apay nga awan daan ti Sara ken John, nanang. Wan ngagpaiso. Kunada nga awan kanenda. Iso nga inkarigatan dati nakigapas. Saan ka di nga idikal mandalaang anapadasan ti naggapas, nanang? Naggapgapas mat idi balasang ni Antim. Nga midyada nasawa na, dinan kaya ti aggapas. Ngimato pa yan ti purwana. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di trabaho, ti dan mangan. Kasta ka kadin tumat, into nadadal mo, anak ko. Ay, saan saya at ti di adal? Adi na mo atalyawan ti naggapuan na, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggen.
tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, na-stroke ti asawa ni Sarah iti abroad. Kat gapo iti dayta, saanan ang nakapawit dayto iti kwarta kada Sarah. Gapo iti kinabarayuboy da Sarah nga agina, awan pulos na urnong da. Kat pati panagadal ni June, kat naisardeng. Gapo taawanan igatang da iti kananda, kapilitan ang nakigapas da. Tapnulaeng at da kananda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di dagtrabaho, di dan mangan. Kasta kakadintumat, inton adadal mo, anak ko. Nanang, saan anasaya at ti diadal, adi na mo atalyawan tinaggapuan na. Agpaisot ako nam, anak. Ipakita mo't adiadal ka, babaan iti nasaya at nga aramid. Uwan nanang, amom ka di may sa adiadal, iji asidag ti pagadalan mi. Apay ka di ti maipapan iti dayta. Liblib yan da itiliklikudan na. Takasla ka no awan adal na. Nalaing ngamin ang makiapa. Awan mo't tadyagi na nga umay makigapas. Sapay awan kananda kunada. Inggaraw naman nga tanti kinasadot da. Di tay amo. No, anya ti rason, adi day may. Saan nga ta nga imbilag da ti basit a ginapas da? Mabalin mo ta sinapa da nga imbilag. Sada mo la imbay naggapas. Iso asaan ko ida nga inikan iti Eric. Tapno masursuro da mo ti agtrabaho. Awan mat sa bali a trabaho da. Tawan kat nga ro dadal da. Nya, panakairan-ranahan amot ada stroke ti asawa na. Tapno siguro maikanda iti leksyon At daket tao na kanayon nga aglanglang ay adi pa agtrabaho. Awaga man da lola, tao may da dito'y balay mami. Agkakapsutak, awan mo't ngamin kinantay ti agsapa. Awan load na ti cellphone ko, anak ko. Ada ka di load na ti cellphone mo. Awan mami, di nakmat inik ka niti pagload ko. Ay, kasanutang haruden. Matay ta ka din asimumulag at dito'y gapo iti bisin. Kitain ta na da lumabas. Taibilin ta, nayabanda da lola. Sige nga ruta, agyanak dito'y batog ti tawa. Ay, malaminak ngamin arumwar. Ura isang mami, malaminak ko na arumon. Ay, nagrigat mo ti kastoy. Awan makan, awan pa'y agas, kan iso aminen. Naimbag talimabas ka, Melba. Apay, masakit ka kade. Ay, pangaasim, umay ka man pa'y dito'y, tadabasit kidawak. Anya ayat napasamak mo. Ayan ti anak mo. Ada iti silid na, aggurigor. Pangaasim man taidanon mo kanina nang masakit kami iti anak ko. Kasta ka di. Sige, tamapanak ije balayda. Ibagak masakit kayo. Ay, agyaman ak unay. Imbaglakit din ta nakitak ti lalabas mo. Imbagkit di tanagnaak ditoy. No ijay bangir tinagnaak. Kasanon ngay. Imbag tanasabat kayo dito'y dalan, nana. Apay ka de, Melba. Kasla dadaka sa damag Ay sos, delikado ti sasaadan dagiti agina adasara ken June, nana. Ha? Siming
Nagsumpet pahikit di Apay ka di aya. Anya tinapasamak da. Idilim mabasak ijay arubayan da. Agpapaarayat da. Masakit da, nana. Kasta ka day. Ay, agyaman ak, iti panangibagam kanyak. Awan anyaman na, nana. Sige, inangaruda. Ay, wan, balasang ka. Apaya matartaranta ka. Ay, Kaslada pa kadanagam. kasanaw. Delikado ka no ti kasasaad da Sara. Agsakit da ka day. Ay, wan. Ay, sige, tama pa na kay balay da. Haguray ka, tao mayak mait. Ang mga numasapula may panday di ospital. Nyala, intang road lakay. Ay, ang mga kano niya tinapasama kadakwadan. Intan! Anya tinapasamak yung agina. Uray tinapay ko malang ang mabalin mi nga ipaunag nanang. Di kampay nangan manipod itay biga. Ay, una yan. Jay sigod anatangig ka na barayo, boy. Agbisbisinitan. Mala, tenak gumatang iti tinapay. Malatay nak mangidadang iti danom. Uray paggatas yun lang. Uray gatas nanang, awanan. Awan matigatang ko. No jay pinagkulay mo iti buok mo. Kan pinagpatatom kat indulin mo. Ada ko mausaran yaw no kastoy nga emergency. Nanang, kayo man pa'y kitaan ni Jun dita silid na. Di mo tagtagtagarin. Oh, sige, tayo nakitaan. Itaray tayo, iti ospital. Kumusta kayon, auntie? Awan klase mi. Tada na pa nanti maestro mi. Iso din magasak dito ospital. Ay, nakaginaawa kami, balasang ko. Agyaman naktaimay ka. Iso na laang ta, mabiitak. Tadapay ngamin sumaruno a klasek, auntie. Asidag ay ti pagad-adalam dito ospital. Uwan, auntie. Idimbagada nga awan ti may sa maestro mi. Rimwara kon, kat imayak adagos ditoy. Kumusta nga'y mati panag-adal mo, balasang ko? Nasaya at mat, auntie. Iso na laang tao madani manan ti panagbabayad. Dandani nga minan ti maudi nga eksamen mi iti dayto atawan. Ay, imbag ka pa'y balasang ko. No kumataing gaad mo't ya kasinsin mo tinagadal. Agpada kayo kuma, adandanin agturpus. Inik-ikam ka din ni Esther iti kwarta, iti agad-adal ka pa'y, June. Saan, mami? Uray siyak. Kakaasi dagiti dadakkel na nga agirem remedyo. Ngamjak pulos ida kinaasyan. Kanayon kay di arumbar nga agpasyara kadwam dagiti gagayim mo. Huwan nga rod. Ngam ita. Awan pa'y imay pimasyar diti ospital. Awan dumada ka dagiti babarkadak aginasgastusak. Huwan nga rod, June. Dagiti inim-imutak akapamilyak. Isudakit diti umay tumultulong kadata. Di mo ka di ida inik-ik ka niti kwarta, mami? Saan nga rod? Numangibaga ni Ella iti utangan na. Diyak ik-ikan. Tamok mat ngamin nga awan pagbayad na. No agbayad manan ni Esther ija pagadalan, mabalin nga ilako ti duwa nga anak ti Kalding. Imbag ta nagtaraken tay ti Kalding lakay. Gusto ang malako no agbayad ni Esther. Imbag ta nagpatarakan ti gayem ko. Nangina ita ti Kalding. Uwan lakay. Dakal agin awat ta, no mapagturpos ta ti anak ta. Uwat bakit? Mapunas to amin abannog ta. No makita ta nga awatan ng ti anak ta ti diploma na. Kaano nga tamot amadanon day ta agundaway. Mabiiten bakit? Saan ka masikuran? Anus laeng. Ay, huwan matkit di Ang aguray ka bakit? Nakarubuat kan samat. Adda ka di papanam. Innak iti ospital. Innak sarungkaran ti agina.
kapilita na mangiremedyo ta iti pagbayad dagiti agina di ospital. Awan matapulos kwartada. Anya pa'y ngay, lukas ta. Awan mo't sa bali pagkamangan da. No di datayaw. Bakatan nga min di anak mo, di na inaramat ti panunot na. Nasa umaw no. Ideada kwarta na. Kaslaawan ti masapul na kada tayo a pamilya na. Dayta ti kamali na. Nalipatan na anapat patag ti pamilya ngam ti kwarta. Di mat nga ron na gurnog. Kasanon no sumangpot di asawa na. O di kapilitan nga agtrabaho dagiti agi na iti talon. Anya pa'y nga hino di kasta. Sursurwon dati agtalon. No kayat dati agbiag. Mangan kayon manang. Imbalunan kayo. Imbagtananos kayo kada kami, auntie. Isungarod ading ko. Uray saan anasaya at timpakpakitak kada kayo idi ada kwartami. Napatpatag kayo a kapamilyami ngam ti kwartayo manang. Kwarta ti impaidam yo. Ngam agkadaraan tayo. Uray anya ti mapaspasamak. Italaang ama amiris ko ti kamalik. Napatpatag kayo gayam a kapamilyak ngam iti kwarta. Amuyo ka di, auntie. Idada kwartak. Ado ti barkadat. Saan da ko na paganano, idi awanin kwartak. Dagi dya ay ti makunasaan anapod no abarkada. Kwartam laeng ti kayat daken ka. Sayang lang ti kwarta aginas gastos ko kada kuada. Melba, apay nga da ka diti ospital. Adda kabagyak ana ospital. Iso tinapan ko kinita. Mapanak ko maiti silid da Sara, ngem adday mawag. Adda kano sa nga ilay. Kasta ka di. Mayat matan ti kasasaad da manang ko. Dandanida agawidan. Si kalaka di ti adda dito ospital. Umay to inton madamdama ni nanang. Sumublat nga agbantay. Oray siyak nga rod. Iso nga inawagan dak. Ayun gayam, pakumusta am tulatan dagiti agina. Sige, dumanon ti pakumustam. Ala, inak nga rodang. Ada ka din na remedyo mapagbayad di ospital, lakay. At daan bakait, intan di ospital. Tairwartan dagiti agina. Kasano nga tati biagdan. Anya pa'y ngay, kapilitan nga agtalundan. Asikaswanda mo ti manugang ta intun sumangpait. Ay, basigurado, kadakkel ariribok, intun sumangpet ti manugang ta. Tawan kwarta ana ornong ti anak ta. Aganos at ti anak ta. Awan mo't sa bali pabasulen na, no di ti bagi na mutlaeng. Di tayo mo't pinakibyangan ti kwartada. Yala, hindi nga roda ni ospital. Kuna ti doktor ang mabalintan ti aghawid. Madamdama pa'y asumangpet dananang. Dalolo ka di ti mangbayad iti bilta iti ospital, mami. Anya pa'y ngay. Awan mo't kwartata. Inton makasangpet ta ka DJ balay. Mapantamanin makigapas. Oy, saan tanga agsakit manen, numapantamanen aggapas. Nagrigat ti agmalmalom nga aggapas. Adala ko masabali a pagtrabahuantan. Saan ko akabalan ti agtalon, mami? Kasanuta yun inton sumangpet ni daddy. Mariribukan akmat nga agpampanunot, June, anak. Diyak amu ti aramidag. Ada ka di imbaga ti doktor. Agawid kayo kadeng. Wananang, bayadan tayo laang ti hospital bill. Sige nga raw, taba pa nakagbayad. Adda ka di umanay apagbayad tayo, nanang. Inakpay kitaan no umanay ti kwarta. Nangalaan nyo nga iti kwarta. Imutang ni tatang yo iti kumpare na. Mas daw nga ron ti kumpare na. Idi imbaga na kano apagbayad mo iti ospital ti utangan na. Ay, kasano nga tama bayadak dagita nga utang. Pagtitinulungan tayo, bayadan. Kababain nga men, no saan mabayadan na dagos. Anya pa'y ngay.
Alangarudan nanang, mapan kayon tapno makaawid tayon. Makapasikur dito ospital. Nay, anyangay day taawit mo asimang pat, anak. Portfolio tatang. Kitaak nga rod no danagan na. Sige, inayadam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Uwan tatang. Ay, adamot lak na. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin ko kwa. Ikagumaam alokatan, takitaan ta nuan niya tilinaon na. Ay, tatang, kitaam da ito'y oh. Nay, anyangay day ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adamot lak na tatang. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin ko kwa. Ikagumaam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Ha? Tatang, kitaam da ito'y oh. Anyangay dayta. Adanagan kan numero ti cellphone. Barang da ito'y ti number ti akin ko kwa. Awagam nga rudan, tapno maisublin ti portfolio. Hello, sino da ito'y? Siyak ni Esther, sir. Damagag ko man o da kayo ni Sir Tom. Wen, siyak da ito'y. Kasano nga mom ti private contact number ko? Iso nga min ti nakakabil iti igid ti portfolio anapidot ko, sir. Ha? Adda sapsapulag a portfolio. Mabalin ka di nga kita ta? Sige, sir. Ngam, sakbay ko mati alas 8, tada nga min klasik. Okay. Agkita ta nga rod iti oras ti alas 7:30. Sige, sir. Ibagayo nga rod no sa dino ti pagkitaan tayo. Sige. I-text ko ken ka ti eksakto alokasyon ti pagkitaan ta. Ne, si kamot day tamasabat ko kaanakan. Naka-portfolio kamot ta sumrak iji pagadalan. Saan ko ako kwa daytoy, auntie? Apay nga rod nga igamon, saan mo ako kwa? Isublik iti akin ko, auntie. Napidot ko ngamin daytoy a portfolio. Ay, nagkapoy kan ngay. Napidot mo lang nga roden, isublim pa'y laan. Rumbang laang nga isublik, auntie. Ta saan ko matakukwa? Angam napidot mo, saan mo abasol? Day tantay ko nada agasat. Lokatabkit di takitaan ta. Ang mga noado a kwarta tilinaon na. Saan, auntie? Masapul nga isublik daytoy iti akin kukwa. Nagkapoy kan. Agrigrigat ka lang arudan. Dakkel ti maitulong na day ta kada tayo. No kwarta tilinaon day ta a portfolio. Saan, auntie? Sige, mapanakon. Tamaladaw akon iti klase. Ay, nagkapsot at talaga ni Esther. Gasat lang arudan ti si Mangbay, paluspusan na paylaan. Anya ti kayat mawasawan. Nakapidot nga rod iti portfolio nanang, mapan na kano isubli. Agsipo taday ti rumbang. Ay, sigurado a kwarta ti linaon day a portfolio. Dakkal ti maitulong day jay iti panagbiag tayo. Tayo, kunam? Kasano kuma? Saan tayo matakukwa? Ay, no siyak ti nakapidot. Saan ko nga isubli? Saan ko mata tinakaw? Ay, baliktad talaga ti utak mo.
Yung kakatagapasan. Saan aray tamang tagikwa iti kukwa ti sa balay? Ti adda di ta panunot mau. Hello, sir. Ada akon iti sango ti dakkel a hotel. Umunag ka iti restaurant ti hotel. Agtugaw ka iti table 1, ta umaya kon. Okay, sir. Ngam, numabalin, mabiit kayo kuma, tamala daw akon iti classic. Di kagdanag, asidig akon. Okay, sir. Asidagak mutan iti ruangan ti restaurant. Mala, agkita tayo Jayan. Bye. Bye, sir. Apay na kami suot ka, mami. Inalak ko malaangon itay ti igam ni Esther a portfolio. Imbagak ko maasya kung ti mangisubli. Anya portfolio, mami. Kanapay nga isubli makunam. Adda nga rod na pidot na portfolio, kat mapanakano isubli, idinagsabat kami itay bigat. Ha? Ay sayang. Ang mga nukwarta tilya naon na. Day nga rod ti bagbagak. Saan ako man nga isubli, ngam ipilit naman. Nakapuya talaga ti panag-ut-utek day jay. Gasat ko ma, no amuna ti naramid na. Iso nga rod, imbes agasat, nagbalin amalas. Naisubli nga ta ni Esther, tinapidot na. Nalabit nanang. Imbaga ti akin kukwa nga agkita day ti sango ti dakkel a hotel. Anya nga ta ti lidaon ti portfolio. Rinapot nga ta a kwarta. Di tay amuna nang amangan mo't no papeles. Imbaga kid din ni Sarah, asaan kanukuman nga isublay ti portfolio. Kayat naman nga tan nga aguman ti saan na kukwa. Ay, day ta katimade nga ugali di kabsat mo. Uray di na kukwa. Ibaga na ako kwa na. Wan nga rod nanang. Numakita na akaing-ingas ti gamit na, ibaga na nakukwa na. Iso nga awan lulong awan da, takas jay na. Limong aw da ide, ngam limnad da mo lang, gapo iti saan anasaya at nga aramid da. Si kagayam tinakapidot iti portfolio. Alaan yun, sir. Tama pa na ko ni pagadalan. Mabit lang iha, agtugaw ka pa'y. Agyamanak, sir. Ada ka di pa'y damagan nyo? Agyaman na kiti panang isublim iti portfolio. Amum ka di, anapatag amin na papeles tilinaon da ito'y. Kasta ka di, sir. Sige nga, Rod. Mapanakon. Naibaga mga estudyante ka. Anya ka di ti kurso nga lalaam. Hotel and Restaurant Management, sir. Okay, numalpas ti klasim. Ikang ka iti oras mong ag-training dito yung hotel ko, kas OJT. Kukwayo da ito'y a hotel, sir? Wen, kadinton makagraduar ka, at nagururay at trabahom. Kat numaya ti performance mo, pagbalinan kanto a branch manager. Anak, kumusta ti panagsarita yo? Iti akin ko kwa iti portfolio. Isugayam ti akin ko kwa iti nagkitaan mi adakkel a hotel, tatang. Ag OJT akano ijay, taapaman a makaturpusak. Ag trabaho akano ijay, tatang. Addan agur-uray at trabaho, manaka. Day tatimbaga na, tatang. Ngam inikanak iti sumagmamano nga oras nga ag-training iti hotel. Ag OJT akpay kano, tatang. Ina, nagsaya atan anak ko. Addan trabaho nga agur-uray. Kat amuyo, tatang. No nasaya at to kano ti performance ko, pagbalinin nakto kano a branch manager ti hotel na. Agasam. Manager to, ti anak ko anasing pay. Saan pa'y mo't tatang? Agtrabaho akpay mo't kas ordinary nga empleyado. Kalpasan na, mabalinak ton ama italo. Ay na, nagsayaatan, ta nagsabat ta dito'y dalan, Sara. Apay ka di, ada ka di bagam. Sa balin sa mo aramidan ti kaanakam. Ni Esther, ti kayat mo asawan? Apay. Nakita kasimrek iti hotel, at dakadwa na alakay. Anya,
Pudno ka di dayta. Pudno, nakita ti dua ang mata. Uray damagam to ken Esther. Anya, agpapabayad ka din ni Esther. Diyak impagarup ang maaramid na dayta. Kasla nagsingpet a babae. Saan mo't gayam? Saanan anasaya at yar aramidan di anak mo, Ella? Kababain pa'y tikas di nga aramid. Anya? Ne, anya ko mati arami ti anak ko, akababain. Ilakla ko nan samot den ti bagina. Ay nagalas ka ti kasta sa umon manang. Sana kasta ti anak ko. Ti kunam. Ngam, adda ebidensya. Anya kumaday ta nga ebidensya. Ibagam, taora mismo. Ipungot ko ti anak ko iti sangwanam no pudno ti imbagam. Ngam no saan mo't. Tinagtaudan ti sao, ti ipungot ko. Kuna ni Melba anakita na asimrak ni Esther iti hotel. Adda kadwa na alakay. Nagrugit ka ti utak yun? Kasmot laang karugit ti aramid yo. Ha? Talaga asumrak ti anak ko iti hotel. Tamadama ti OJT na iti dakkel a hotel. Madama kanugayam ti OJT ni Esther iti dakkel a hotel. Jay kanu akin ko ka iti hotel, ti akin ko ka iti napidot ni Esther a portfolio. Kasta ka di. Imbag pa'y ti kasinsin ko, tadandanin nagturpos. Sinayang mo nga minti gundaway. Anya nga ita, nagsardan ka din na oras, tawan mo't pagadal mo. Sa pa'y nagrigat yag talon. Inton makastrek ni Esther iti hotel. Agpatulong akin ko ana, tagtrabaho ak mamat. Ngamawan mo't na iturpos mo, anak ko. Uray para dalus ditan, mami. Kayat mo ti para dalos. May mayaten day jay. Ngam ti kanayon nga kainaran iti talon. Panagriknak kat kaslaak nuang, no addak iti kataltalunan. Sa bagay, naimimbaglangan jay sagad kandaspan ngam arado. Wan mami, nagrigat ti agtalon. Kablaawan ka, anak ko. Ay, nakalpas ka matlangan iti panagadal mo. Agyaman ak tatang. Kablawan ka, anak. Nadanon, tisang kaoray tayo. Ti panagturpos mo. Isagot ko kada kayo kan ni tatang ti diploma, nanang. Di pa nakakita mi anak turpos ka. Umanayan aragsak mi, anak. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, lala ingat. Tapno agbalinak a branch manager iti hotel. Mamati ak akabaulam. Tanagagat ka na singput ka. Ikagumaak ti agbalin a manager, babaan iti nadalos awagas. Aggagat kan agano sak, nanang. Wan, anak. Tinapudno iti trabaho, makagunod iti pagsayatan. Apay anak ko nastimuging mo, mami. Anya ti pampanunutan. Manager mo't gayam kanon ni Esther iti hotel. Naggasatan. Kakaasi dala idi nga umututang iti pagbayad na iti pagadalan. Ita, manageran? Day tangarod ita ti pampanunutek. Adu ti kwartam idi anak ko. Ngam sabali mo't ti inararamid mo. Nagbabawi ak man. Ngam nalpasan, mami. Saan na maisubli na palabas? Uray siyak. No amok ko matinagurnong. Saan ko maakastoy ti rigat ta ita. Diyak mat maanusan ti agtalon. Tas sa anak mat anairwam itinadagsan na trabaho. Kat mapan ka iti ayan ni Esther. Barang kaasyan na ka di kasinsin mo. Nanang, tatang, ingkay agsukat. Apay ka di, anak, papanan tayo. Intayo man mangan iti restaurant ti hotel nga imat matunat. Kanayon tayo matamapan iti restaurant, anak. Ijay mat ti papanan tayo itatatang. Kan bayadak ti kanan tayo. Intayon takasusweldok laeng. Enton kuan, awanton maurnong mo. Adda, nanang. Ay, kanayon kayo ngamin idi nga agrigat, tapno adala pagbayad ko iti pagadalan. Ita, nanamon nyo mo ti bunga dagiti rigrigat yo idi. Anak. Ay na, saan mi nga ibilang arigat dagijay, anak?
Intayukit din, nanang, tatang. Ada sweldo. Ket kada sweldok manipod ita, mapantayo mangan iti restaurant, ti hotel a pagpapaaya. Inala na ka, kas janitor ti kasinsin mo? Wan, mami. May saka janitor iti hotel. Apay nga rod analiday ka. No inala na kamot gayam a janitor. Nakitak namin ti trabaho ti janitor, mami. Oray madamang agdaldalos. No adda masapol ti guest, ibaon dalata. Anya ngay nga rod, kat janitor ka. Ngam ni kasinsin Esther. Pag serbian dagiti daddo maakro. Kablawan pa iti guest. Apalam di kasinsin mo? Malagi po idi agad adalak. Nakapimpiman ni kasinsin ko. Galante ak. Ita. Nabaliktad dagiti pasamak. Kastamot ti marikriknak anak. Iso ang madigayam tinatangig. Taditay ammo ti gasat. Data nga adda idi iti ato. Data ikan ti adda iti baba. Agpadpadata nga agbababawi. Ngam naladawan ti amin, anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti umuna a Timoteo kapitulo 6, versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta ket iso ti ramot ti amin akita ti hinadakas. Daduma at taong agtarigagay iti daytoy ket nagtagawataw manipod iti pamati ken dinuyokda ti bagbagida iti napalalo aladingit. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nay, ada kamot gayam dito'y balay, Richie, anak. Apay ka din, nanang. Kung nagmano nagpasada ka. Sanak pa'y ngagpasada ita, nanang. Na, sayang mo ti mapasadaam ko, ma. Nangina ti krudo, ket basit ti pasahero, nanang. Lugi aklaang No, awan ti pasahero, di maki-extra ka pa'y laang nga road. Iti ayan ni uncle mo apidreng. Maki-construction ka pa'y laang. Masadutak, nanang. Kan may siya, amang ano saan ko nga mo ter aramida kijay. Do saan mo nga amaw? Mabalin mo't ngagpaisuro ka ka ni uncle mo. Agpanunutak pa'y man noan niya ti kasayatan nga aramidak. Jay ko masaanak ang mabannog unay, nanang. Na, adaya mo trabaho asaan ang makabannog, anak ka. Oy, kasinsin Maricel, nakitam ti impos ni Richie a kalugaran tayo? Saan pa'y kasinsin? Anya timpos na ya? Agkulkulekta mat iti kwarta. Kwarta? Para iti anya? Fundraising ka no, para kadagiti pada na a driver dito'y lugar tayo. Kasta aya? No adda maurnong, igatang na kano iti merienda kan free meal. Isumat siguro tinapanunot na amay tulong na itaapan na ti krisis. No adda makolekta na, dakilan at tulo ang kadagiti drivers dito lugar tayo. Awan Saan kat nga isupay a paggastusan da? Katwen. Ay, Anya nga minan ay tigatangam. Adapay pansit alakom kasinsin. Ay, adapay Ikanak iti dua nga order laang. Isupot mo, takanak ijabalay. Umayak man, manang Yula. Ala, agtugaw ka ading ko.
Anya ti maipaay ko ken ka. Imayak, takayat ko laang ti makisarsaritakin ka. Maipapanitian niya. Pudno ka di tinadamag ko. Nga, ada fundraising ni Richie akanakak. Fundraising. Tinangag ko kat agdaw-dawat ka no iti kwarta iti Facebook. Naa, jak amo ti maipapaniti day taabanag. Ang apay ngay nga agdaw-dawat iti online. Fundraising ka no, para kadagiti kakadwana nga ang paspasada. Aya, Ay unay kan manang, anak mo ni Richie. Ngam di mo amuter aramidon na. jak amo ading ko. Taman manumot ngamin nga ag-Facebookak. Kan maysa, awan mo tinadakdakamat na kanyak. Mayat mo't ket di tikas jay, ana panunot na. Ado ti matulungan na, nukas bilang. Sa dino tinagkapwam anak ko, Napanak la nag-cash out nanang. ada na kolektam iti fundraising mo. Adaan nanang. Ay nga, haguray ka man. Kasano an amuan nyo ti maipapaniti fundraising ko? Nadakamat ni Antim Sharon itay. Imay ngamin dito'y balay, dakis istorya kanyak. Okay. Manungay mo, tinaurnong mo a donasyon. Secret. Saan ko nga ibagbaga kada kayo, nanang? Anya, Saan na mabalin nga ibaga kada kayo? Ta saan matlaang apara kada kayo dayjay akwarta, nanang? saan ko butkit di atagikwaan? Agsalsalud-sudak laang, Richie. Gumatangak man iti biskwit, soft drinks, ken pansit, ading ko. Mano apak, manong? Mano ti adda dita aya? Dagito'y langan tinabati, manong. Sige, sige. Gatangak da kita. Pansit ngay. Adapay? Ay, naibusan, manong. Pansit kumapay mabalin nga gluto ka? Ay, mauray mo ka di? Saan mo't siguro ang mabayagan niya? Saan matkid di, manong? Para ka di, kadagiti drivers ti ipaluto? Wen. Ala, agluto ka iti pansit. Ta itulod ko iti paradaan no madamdama. Agawid akpay tagpelesak. Dagasek to, ti impaluto. Anya nga na kita lakong pare Richie. Saan ko ala ko dagitoy, pari Brian? Anya nga ron? Libre laeng. Mangala ka mat iti paraken ka. Dagito'y ka di tinangigatangam iti nakolektam a donasyon pare. Wen pare. Kahit manungay tinakolektam. Ay, kwa pare. Dakkel ka di matlaang? Ay, eksakto laeng. Isu amin ang data. Inggatang ko iti meriendayo. No adda manen mangisend, igatang kong tumanan. Tuloy-tuloy lang ti fundraising ko. Ta isupay mo't atulong ko kada kayo. Dahito lang tinapasadak, bakit? Pasensya ka na. Okay lang, lakay. Maanusan no anya ti adda. Ay wen gayam. Apay adi ka nagawid idi alas 12. Inururay ka taggidan ta kumaamangan. Ngam di ka mat nagawid. Adda nga men libre a pansit nga inyag ni pare Richie. No kasta. Damat gayaman nakolekta na. Adda, bakit? Manukanungay. Dahita ti jakam mo. Jakam mo no mano tinaurno nga donasyon. Tadi namat imbaga kanyak. Angam tinapatag kat adda naramanam lakay. Uwan bakit? Ore kasano kat naerano takman. Ne. Dakkel mat gayam ti maurnong no agpapandraising ti tao. Handa pa'y nabati a kwarta para kanyak. Anya nga tamat ti gatangag a para iti bagik. Amukon. Gumatangak iti baro a cellphone ko. Ay, unak no da bisitam anak ko. Ay, ne. Da kayo mat gayam nanang. Agsasao ka mat ngagmay-may sa dita. Anya ti mapaspasamaken ka. Awan. Di na ka di pakadanagan nanang. Naa,
Amangan mo't no. Ay, kas ko nakita yun. Di nakpakadanagan ta okay aklaeng. Sa anak nga agbala. Ay, kita Win ka di. Ituloy yung kiti dararamitin nyo. Di dak disturbon ditoy. Tadda na unag apampanunutek nanang. Awan ka di daramitin nyo, Auntie Sharon. Apay kaday kaanakan. Adda ko maipalutok kada kayo kahit. Ada ipalutom. Win Tapno adda iwaras ko kadagiti agpaspasada dito'y lugar tayo, ante. Kat anya ngay ti ilutok. Adubukan na tanglatan na, ante. Agraman inapoy. Mangtada kiti budget kada kayo. Tada kayon, ti makaamo amang igatang. Amuyo mo tin, numano ti gatangin nyo. Amuyo mo, numano ti driver dito'y lugar tayo. Kat ninanang mo kumagay. Saan na kano ang masango ti agluto? Tanaga do ti pakakumikuman na ijebalay. Ken may sa naimimas ti luto yo, ngam ti luto ni nanang antay. Tabulaan nakpailaeng mat. Ay saan? Pudno ti ibagbagak. At ti kwarta nga igatang yo antay. Nagkapuday tayo iti fundraising ko. Keep the change latan ate. Wen, tapno damat gunggunayo nga agluto. Innakaon. Umay kontolatan dagasen ti impalutok kada kayo. Kaslasaan mo tin ngagpaspasada ni Richie, lakay. Talaga asaanan nga agpaspasada, pakit. Apay ngay? Diyak man amukan ko na. Ada siguro sa bali pagkukwartanan Mapanlaang mo't iji paradaan no anday tulod na amakan. No kasta, tuloy-tuloy nga ron ti fundraising na. Woy, bakit? Adala tamot ipopos na. Apay na sa ludsud mo. Awan matkit di. Mas daawak lang no apay asaanan ngagpaspasada. Kasinsin, pudno nga tati agwarwaras asayang guseng? Anya asayang guseng kasinsin. No kasta, saan mo pa'y nadamag? Awan mo tinadamag ko. Ti istorya dagiti Marites, kat dakdakkel kano ti bingay ni Richie iti fundraising na. Ngam tititad na kadagiti drivers. Arason, no apay ng agpapa-fundraising. Diyak amo ti may papaniti day taabanag Ngam nadlaw ko asaanan ngagpaspasada ni Richie. Pudno siguro, kasinsin. Nakitak matlaang ngamin iti may sa amol, idi na minsan. Anya ti aramida na ijay mall. Ay, ishop-shopping na siguro at ibingay na iti fundraising na. Anya? Nimot ka anakan Richie ti pagsasaritaan dagiti Marites manang yula. Apay kano ni Richie? Dakkel kano ti bingay ang maalala na iti fundraising para kadagiti drivers. Ngam tit-itid na kadakwada. Anya? Iso kano ti madlaw dagiti Marites. Saan nga agpaspasada? Awan ti dadduma pagkwartaan na? Ay ngam adda pag-shopping na. Anya? Iso akasaritam tuman ti anak mo. Ang mga nupod no umatan ti sayang gusang may papankan ko na. Nakababain nupod no man. Saan ang maiparbang ang pagkwartaan na ti sitwasyon ang mapaspasaran tayo ita? Kaya't yu ti cellphone nanang. No awan pa'y maigatang itimakan. Kukayo da ito yan. Anya ngay ti usaram do itad mo kanyak ti cellphone mo. Sana parikot da ita. Ngamin, gimatangak iti baro a cellphone ko nanang. Anya? Kitaan nyo ti kabarbaro a cellphone ko na Nangalaam nga iti inggatang mo. Kat saan kamot nga agpaspasada. Ay kat kwartak ni nanang mo't. Ang mga nupod-no mo't ti sayang gusang may papankan ka. Anya sayang gusang nanang? Adakkel ka no ti bingay ang maalalam iti fundraising mo para kadagiti drivers. Sana po no day tananang. Nadalos ti intention ko niya, umapan lang nagiti atat tao. Iso arugyan daman ti mangiwarwaras ken agmarmarites may papan kanya.
Siguraduam lang, tanakababain, anak ko. Pare, ita lang ang makita ko dito sa cellphone ah. Kagat-gatang ko lang, pare. Ay, Wayne, damag ko kat dakkel ka no ti bingay mo amal-alam iti fundraising mo. Sino mo tinakadamagam iti dayta? Iso mo ti mangmangag ko. Nakagatang ka pa yan iti cellphone kan sapatos mo. Kan baro pa iti pantalon mo. Ang mga nuinton madamdama, adan to meten baro alugan mo. Ah. Ne. Apaya kastamot ang tibagbagam. Awanan ka itibain. Ops. Apay nga, defensive ka pare. Di may baga, apod no tinadamag ka. Ah. Huh? Di ta ka man langan. Na? Awan pa'y sirserbi mo ta kasasarita. Saan kan amang mangan kadagitit ited ko a free meal kan snack. Ha? Anya? Makapasuron da kita kalugaran. Apay manan aya. Dadaulan dapat ti diskarte. Apay, anyat na pasamak. Nagado nga ipopos da iti Facebook. Ita, manmanon di mangta di titulong. Awanan ti agsen iti Gcash ko. Amangan no nakariknada mo Anya? Amangan no na amwandan apag kukwarta amla ang ti sitwasyon tayo ita, anak ko. Ay na, dakas ti kasta nga aramid. Di ka kadi mabutang iti karma ako nada. Manong Richie, awan samat ang ti free meal kan snack para kadagiti padam a drivers. Amo matlagayaman. Apay nga agsaludsud ka pailaan. Ha? Ay, napudot samat ti ulo, Manong. Una, takas la di kag pampanunot. Ado dagiti kontrawida. Iso nga insardan ko na. Tawan mo't ti mangted wano agidonar iti maigatang. Ay, no apay ngamin apagkwarta am dagiti padam a drivers, Manong. Ne, saan mo ta? Uy, adu dagiti kalugaran tayo ang makadlaw, Manong. Saan kayong agpaspasada? Engem, adalat ta kwartayo. Ne, no umapal da, di aramidan damat ti kasi ti aramidag. No kasta, pudno adakal ti bingay mo, Manong. Iti man langin sa bali nga istor ti paggatangak. Nagadulakit din ti bagbagam. Italaang manan ang nagpasada ka pare. Bibiyang mo ko ma. Na Pakibiyang ang matla aminan. Agpasada ak no kayat ko. Abay, kukwam ay ati kalsada. Anyan. Bigat na napudot ti ulong pare. Agtal na ka man. Maminsan pa'y nga damangag ko, madanog ka na talaga. Anya? Anya dyan nadamag ko, anak ko. Adanda ni danogam ni Brian. Una, tasumanao da at tao. Apay, adaya dakas nga insawang na. Awan mat kid Apay nga rod anapudot ti ulom kan kwa na. Una, takas lamang as asar. Maasar ka, tanaduktalan dati kalukwam. Anya? Maasar ka, tanaamwanda, adakdakkel ti bingay mo, amaalam iti fundraising mo. Ay, naramit ko da Tapno adamat kong gunak. Ngam dakdakkel mo tinaalam, ngam tinaramanan dagiti drivers, arason, no apay nagpa-fundraising ka. Iso ano anyaman ti mangmangag mo, aganus ka. Di ka agong unga, tapod numot nga adda inaramid mo akalukwan. Anya nga ro ti aramidag. Sa anak latan nga agsasao. Nga uray nagadutis sa uda, maipapan kanya. Sika, tinangibabain iti bagim anak ko. Inton sumaruno ngamin, di mo irason ti sitwasyon ang mapaspasaran tayo, tapno gundawayam ti padam a tao. Saan ang maiparbang a pagkwartaam ti sitwasyon tayo ita, anak ko? Di ka agaramid iti saan ang maiparbeng gapula ang iti kwarta. Pilyam tinalintag adalan, kan makontento ka, no anyaman ti addakan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag.
Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Hagyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Ti kastoy impakita kada kayo ababaan iti napasnek a panagtrabaho, masapol at tulungan tayo dagiti nakapoy. Laglagipon tayo ti kinuna ni Apo Jesus. Nagasat ti mangted, ngam ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Kumusta, Densyo? Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo't, sir. Sir manen. Manong kunamlatan kanyak, Densyo. Uwan manong. Kasta. Oh, masapol mo kan iti allowance mo ita. Ibagam lang tay kang ka. Kasta nga rod manong. Adda ngamin babayadan me, katawan kwartak. Sige. Ibagam, numano ti babayadan nyo. Tay kang ka. Agyaman ak manong. Ala, say-sayatem ti panagadal mo Tapno makaturpos ka, Densyo. Uwan manong. Asino mananda ito'y abisitang manong? Ni Densyo, Mariel. Kat, anya ter aramidam ditoy? O may kadumawat iti kwarta iti kabsat ko? Tapno ibagakan ka, saan unay abak nang ti kabsat ko, Densyo? Mariel. Unay kalakid din aya, Mariel. Tapno ibagakan ka, siyak tinagbolontaryo apagadalik ni Densyo. Takayat ko atulungan. Anya? Sa nga pulo da nga kakabsat, kat iso ti kalaingan kadakwada. Awan mat ti mabalindag iti dadakkel na, tapno ituloy na kumati panagadal na iti sekundarya. Kat? Siyakon nagbolontaryo ak amang paadal kan kwa na. Anya? Day takit din ti pangigastusam iti kwartam? Mariel, kayat kumati tumulong iti pada ka tao. Iso abay anak kuma. O di tangdanam latan kas babaunam? Ha? Agpaadal kakit din iti di mo kapkapin ano? Manong, makalpasak iti panagadal ko iti sekundarya. Sumardengak pa ilang agadal. Ne, apay nga Densyo? Agsapulak iti trabaho ang mabalin ko asarkan. Di mo kaya tagtuloy iti kolehyo? Saanan? Dakelan at tulong yu kanyak ti panang paadal yu kanyak iti sekundarya. Ngem sayang no di mo ituloy. Uray 2-year course lang. Nakababain matlao na yan. No ituloy ko pa iti kolehiyo, manong. Napanunot ko. At magastos yu para kanyak iti dayta a kurso. Itadyulaangan iti sabali. Sige. Makamukang rod no iso ti kayat mo. Mangsapulak nga rod iti sabali pa'y apagadalag. Densyo, mano kayo kadi amin apagad-adalan ni Sir Romeo? Bale, talo kami amin, manang Telma. Kasta kadi? Talo kami ataga dito'y lugar tayo. Diyak amo, no adda pa iti sabali a lugar ti matultulungan na. Managtulong at talaga ni Sir Romeo, anya? Pudno day tamanang. No kasta kumaamin nga adda mabalin na iti biyag. Nasayaat kuma. Wen kumaa, tapno saan lang aday ta dumawdawat iti bendisyon. Wano, kwarta da ti urayan da. Mangted damat iti tulong Tay kunada iti Ingles. Share your blessings. Ngun nga rod manang.
Tamay mayat matlaang tay tumulong. Ngam tay umawat iti tulong. Mama, bagbagaan nyo man dayjay akabsat ko. Apay aya ti kabsat mo, Mariel. Imbes ko mga idulin na ti kwartana, ibelang nakit din. Anya? Apay ko mga ibelang na? Saan kumat nga ibalbal lang ti kwarta ka? Romeo. Itultulong ko kadagiti marigrigat. Oh, matlagayam. Mas dahawak mat ano ibelang na, Mariel. Isumitla ti turong dayta, mama. Ngamin, sayang ti kwartana. Sana sayang. Tatumultulong akmet. Kat, responsibilidad mo nga rod ti tumulong no bilang. Day tamang tadlaang iti kwarta iti sabali at tao. Sana parikot dayta kanyak. Tati panangited, mayarig metla iti panagmula. Anya? Da kayo, mama. Anya ti makunayo. Sabagay, no ti panangted kat mayarig iti panagmula, ay nasayaat mat. Tano mabindisyonan kat agbungan to, oh, di ado ti maapit mo. Anya? Gumatang kayo iti prutas, sir. At abukado sa bahakan pinya. Sige man nga rod, gumulpiak man, taited ko kadagiti ubing. Ay, una, sir. Sige. Agpili kayo laang. Tay kilaw. Ni, apay ngay. Nabasa met. Ay, pasensya kayo na, sir. Ay, naabutan ak ngamin iti todo iti dalan ko. Uray kumamat nga rod no at nawiting si da paglinungak. Ang awan mat. Kasta ka di. Ay kat, ag-request kayo akin ni Apo Kapitan. Ibagayo akasapulan nyo timadan iti waiting shed a paglinungan wano paginanaan nyo. Ay, uray bubungkan upat apos tila kumano iso. Awan mat, sir. Kan may sa, sigurado nga aguray kami pa iti mano atawan. Sabagay, ala, siya kung timang Ted iti pagposte kan pagbubong nyo, iti aramiden nyo awaiting shed, tata. Ay na, agyaman kami unay no kasta, sir. No kasta, adda inted ni Sir Romeo apang bubungyo iti aramiden nyo awaiting shed, Tata Elias? Adda balasan ko. Kasano ngay, no addan to aramiden ti barangay tayo? Ay kat, siya kun akan ti mangala. Kukwakon ti inted ni sir. Talagaan nalaing amang ted ni Sir Romeo. Nang runa no amo na akasapulan ti masaknan. Awan ti makunakan ni Sir Romeo. Taam mo na tumulong kadagiti agkasapulan apada na atao. Pudno dayta, Tata Elias. Kinapudno na. Talo nga estudyante ti pagad-adalan na. Ay, kastaya balasang kaw. Ay, talaga nga rod ama nagtulong ni Sir Romeo. Anya ti mangmangag ko asayang gusen? Nagi-donate ka manan iti yero a para bubong ti aramid a waiting shed? Ket, anya ti dakas iti dayta. Ay namanong anya tinaknakan mon, takasta kamatan, sayang ti kwartam anya. Apay, gobyerno ka? Tapno si katimangtad ti kasapulan da? At dayta ka manan ako nak, Mariel. Bye-bye anak kadilatan. Anya ka di dayta. Anya ti diyo nagkinawatan. Diyak mo man iti daytoy a Mariel. Kanayon naklatan akong kontraen. Mariel. Ay, masurunak ngamin iti aramid na, mama. Nagrigat to pa'y tagsapol iti kwarta. Mapanala ipadpadawat iti asino man. Bayamon ti kabsat mo, taday ti pakaragsakan na. Tata Elias, papanan nyo?
Nagdudo mamut a prutas day taawit yo. Ay, mapanak man di ta balay da sa Romeo. Mapanyo lakwan iti prutas? Ay, saan? Itad ko alibre dagitoy a prutas kan kuana. Anya? Ay na, kasla baliktad tata. Ah, Retired teacher itan ni Sir Romeo. Ada kwarta na, tagpenpensyon, Tata Elias. ha? Isuda ko makit di timangtad kada kayo. Taadot kwartada. Ay, amo mi dayta. Ang kayat mila ang tagsubad kuma iti kinasaya at nakadatayo. Taisaw, timay sa at timulong kadatayo ide. Ha? Nang runa, kasjay mat adi ng asawa. Tapno adda ko mamatima ko na a pamilya na. Saan nga agmay-may sa laeng iti balay na? Nasayat met, ta nakapasyar ka. Nabayag basit adi ta nagkita, Tata Elias. Eh, iwan nga raw, sir. Nabayag basit adi ta nagkit-kita. Ne, agduduma pat aprutas dagita imad mo. Ay, uwan. Ay, prutas na ito ya, para kada kayo. Kahit awan bayad na. Agyaman ak unay. Tidak duma a prutas. Intid dagite karubak. Takayat da amang tagkada kayo, sir. Kasta ka di. Ay katagyaman ak nga rod Tani, jak unay makapapan ijay ili. Gapo ka dagiti an-anayak. Marigatan ako na magna. Ay, awan nga rod, sir. Tanay, naka-wheelchair kayo. Ay, awan nga rod. Barang umimbagak tumatlaeng. Ay, umimbag kan tumatlaeng, sir. Papigsaam kumati pa kinakamaw. Ayanda nga, dagiti tattao at tinultulungam ide manong. Mariel, Ayabam idaa, taysuda ti tangdanam ang mga sikasukan ka. sana nasakit tinakam ko. No didak man tulungan ita. Gaputawan iti panunot ko ti agsingir kadagiti tultulong ko. Day takit nga rod. No kumaindulin mo ti kwartam, o di adda kumabusbusam ang mga iti private nurse ang mga sikasukan ka. Tano siya, busy ak ije balay. Mariel, Iso ano mapan kan tumanen agpa-therapy, jayton may nga anak ko timang kadwakan ka, manong. ala, agyamanak, Mariel. Densyo, si kamit gayam dayta. Kumusta kan? Nasaya at mat, sir. Intuloy ko tinagadal iti kolehiyo. Kat baban iti kaasi ti Diyos. Nakalpasak. Kat may saak itan kadagiti nagbalin an Navy Seal. Very good, Densyo. Congratulations. Isumot lagayam anabayag at ika nakitkita. Awan mo't tandamag ko may papankan ka. No siyak, sir. Kanayon ko adamagan no kasano kayo matan. Iso nga idinaamuak nga adan anay nyo. Imayak adagos ditoy, idinakabakasyonak. Kasta ka di. Ay kat agyamanak Awan gayam. Nasabat ko dagiti padak idi anatultulungan nyo. Kat napagnunumuan mi at tulungan da ka iti panagpaagasyo. Ay na. Aggastos kayo pailaeng. Awan anyaman na, sir. No saan aga po kada kayo? Saan kami kumaan nakapagadal? Sana nga agsingsingir kadagitin tultulong ko iti Densyo. Engam no day tati kunayo, ay katakkalunay apagyamanak. Agyamanak, sir. Kayat ko. Yalaan kayo iti private doktoryo. Tapno adamang tamin kada kayo. Saanen, kababain mat unayen, Densyo. Di ka agdanag, sir. Kan hindi kay agbain kanyak. Taday to'y abanag. Nagsaritaan min iti asawa ka. May samot lang nga doktor. No kasta, addan pamilyam, Densyo. Taga-anumat nga itinagbalin nga asawam.
May nga Amerikana ti asawak, sir. Ket adamot tan talong anak mi. Nagsaya atin. Asinsado kagaya mandensyo. Sir, awan ragsak ti progreso, nubukbukudan. Isu nga awan kas iti tumulong kadagiti agkasapulan. Tata Elias, papanan nyo? Ay, kaduak man dagiti kaaruba. Apan kami ditabalay da sa Romeo. Kaya't da kano matapasyaren ken makasarsarita. Nagswerte mo tan ni Sir Romeo. Talaga nga adu ti mapanmang pasyar kan kuana. Agsisinublat ti mapan ditabalay na. Talaga kasta balasang kau. Managtulong amin ni Sir Romeo. Ket adulat tamat ati makalagip kan kuana. Agpapan kanyak. Isu nga idi na minsan na napanak iti balayda. Ay na, nakitak anak kaad, adu ti makan. Kastamot tan iti prutas. Kan, adda pa yung tinangbayad iti pribado a doktor na. Ay kasta. Ay na, nagimbag man no napanunot dati kasta. Jak pagarupan, akas jay kapatid ni Sir Romeo kadakwada. Nasaya ta imay ka, Mariel. Alam dagiti daduma a prutas. Jak makan amin dagita. Matadail. Sobra matinyig da. Manong, imayak. Tasyak ti may sa ang mga sikasukan ka. Diyak kayat nga dama ko na dagiti tattao kanyak. Mariel, di mo't busy kay di balayo. Sana bale, tadamatan pribado a doktor amang tamtaming kanyak dito'y balay. Manong, Pudno anaimbag ti Diyos. Gapo tadyak ni namnama, ngagsubad kanyak dagiti natultulungak. Ket sob-sobra pa itit itadda at tulong ita. malagip ko tinako na day di mama. Anasaya at ti agmula. Tano agbungan to. Ado ti maapit. Banag anasay-saya at ngam ti agururay tayo laang iti awaten tayo ama itan. Husto ka, Mariel. Katagyaman akta na amiris mo dayta. Wan manong. Isong agpaimbag ka, ha? May mimbaga na kun iti sakit ko. Mayaten ko namat ti doktor ko. Isong agyaman ak iti Diyos, tayo ni kanak iti may kadwa agundaway nga agbihag. Maragsakan ak nga rod no kasta manong. Kat pakawanan na ko ma. No anya man dagiti nagkurkurangakan ka iti kalabas. Idi pailang nga napakawan ka, ading ko. Agyaman ak manong. Ita, sursuruak mat ti tumulong. Tapno addan tumat maapit ko aso papak na iti kamaudyanan na. Nasaya at dayta. Ngam ibagakken ka. Ti tumulong saan kuma amang namnama iti kasukat na. Ti pangpangrunam kat ti pamatim iti Diyos, Mariel. Nagasa ti tao asipupuso at tumulong, tas tupapakan to ti Diyos iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kendiag. Insurat para iti radyo ni Eliesya Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.